Awusemhle sisi, uze kumalume. Awoyiki le corona le, ungosingavi pha kuyi. Yho, awufani nabo baqala. Yho, hayi aba baqala. Hayi hayi hayi. Yho, hayi malume urongo mani, yabaqwela umalume. Masingene nangu umalume lapha endlini. Malume. Yho, yathanda ulala umalume ke. Bomazi nawe. Malume! Eh, malume, ngisiyalanda kulaa ndlu yeva. Yeva sisi. Ngizobuya naye ngedalanga manje. Hawu mhle nyhani wena, awufani nabo baqala. Yabo aba baqala babi nyhani bona. Hey baby, kunini ndikufonela man? Yazi ekuseni oko ndikufonela man kanjani? Yo hayi malume. Yazi le way yakho lena ngeyiyo. Bekubathe mama mhlawumbi izitya. Hayi malume, hayi mangezitya sancokola apha. Hayi, yo. Malume akemdanga noko lo. Hayi lo izolo lo mje ngathi lihobe mani. Hayi suka. Hayi lo mhle nyhani lo. Hayi aba ba last week. Hayi man wena. Ucebisa lo umde mani hey. Ukuthombana nomnye malume ndikhumbuza kaloku uyabazi wena malume abantu bakho. No abenathi lo mkhulu umhlophe malume. Eh malume hayi malume kaloku liyazazi sisibethu. Yo sisikhoko wena malume. Ngase ndibe nguwe malume. Yo sisibethu wena. Hayi, baby, Ah ndiyakulayika wena malume ngase ndibe njengawe malume. Ayikho njalo, mtshana. Eh hayi bo malume ayikho njalo ngantoni malume yima. Jonga baby. Le nto ayikho njalo yazi. Uyayazi wena baby wam ingxaki yam ndingumntu webhizinesi yabona, so kusoko sokufika abantu apha endlini bazotshekisha into ezithile nezithile, otherwise amalady ke ngawona wona kuba ndithengisa inkukhu uyabona, athanda uzofuna inkukhu apha endlini. Umntu ongumfana akanoyithenga inkukhu? Okanye uburayithi ubungenaphi ke ngoku? Otherwise wena baby akho ayongxaki le way, kodwa phantsi mntu hlala phantsi. Ndingathi ndisuka kude kangaka uba bekusemini ngendihamba mani. Yhu, hayi. Bhekela, bhekela, bhekela. Hello? Hayi baby bekubhazwa nje nongumbhazo. Yabhazwa apha kaloku. Hello? Yeah? Hayi bekufuna uspa. Hello? Hayi ngilasi samantshontsho baby. Lasi samantshontsho. Hello? Hayi Sapha. Sapha. Eh? Sapha zonke sapha. Eh? Sapha zonke. Hayi bo kaloku awunokwazi ubamba ifoni zam zonke kaloku. Ndiyagoduka ngoku ke mna ke. Sapha zonke. Yho, yho. Hayi ke baby thatha le. Ungangeni kuWhatsApp please. Saba nenye, saba nenye. Ngoba kutheni? Enye. Ungiqala kakubi wena ucofa uyandazi. Sap sap sap. Sisi, ndiyabona ngathi igeji apha uxakiwe yiyo. Kandixakwe tuke tata ndiyazazi uba ndingenaphi mna. Usekubani kanene? Ndize kumalume wakho kaloku into endize kuyo apha kulo mntu. Hayi lapha phakathi malume uhleli nenye intombazana. Ye namhlanje. Umalume. Ayikho ubhanqa ubuthethayo. Xa ndifowune yathi mna ndize apha. Ah, Akukho yho. intombazana apha. Yho benditshilo kulaa ntombazana. Ndathi kukhona enye intombazana kamalume. Uyintoni khona bona? Hayi ngumalume wam kaloku lo. Uphi ke ngoyena? Ulapha ngaphakathi uhleli nomnye usisi apha ngaphakathi. Kho ndise kuye. Namhlanje hayi kuzoliwa. Yho. Hayi ndifumanekile. Ngoba ndithe mandize apha mna. Kakuthiwa kuzoliwa apha uphi umalume wakho? Hayi uhleli nenye intombazana apha endlini. Ke le ntombazana bendiyixelele. Yathi umalume unaye enye intombazana Intombazana ekhoyo. yaphi le? Intombazana. Kuzoliwa. Malume. Khona le ntombazana izobethwa apha ngaphakathi. Kubani la ngaphakathi? Hey, ukhona enye intombazane apha yesibini esisilenda enewiganyana ithi Ayikho ndithiwa ngulo mntana ndihleli naye apha. Vula uthi undifowunele mandize vula. Ikhona intombazane lapha sisi kaloku mamela sukuqonkqoza zakho umalume uzothwasa kaloku ayibo. Phendula, ngubani lo? Hayi. Bani uxozayo? Bani uxozayo? Kaloku Abavula. Hamba. Malume vula lokhu. Ubuza ucebisile okanye ubuza umnyango? Bani losumnyango? Andizuvula mna tyho babe, andiyidingi into imane ezibethisa. Enye into kootsotsa bamaphara. Bazana nje apha. Yho! Eh, ye malume. Nantsi ke le ntombazana bethetha ngayo. Ke bayihle kanjani ilane. Wakundifowunela nje mandize apha. Phendula ngubani lo? Ungubani wena? Andinja. Sisi, sisi, hlika loo bhedu, kansincedi qa, okanye iqwala. Ngubani lo? Hey, hey, uya, hey, hey, uya, uyindawo. Awuyindawo. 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 Qwa. Hayi, hayi, hayi. Ayingowam ncam, kodwa ngowam. Ayingowam mna. Mna ndinentombi enye mna. Kubani? Ayini, ayini. Ayini. Hayi, hayi. Hey, hey, Betheni. Hayi. Ebehlele engandifuni ke, uthi ucorona, akazusondela kum. Hayi, malume, Malume. Ngubani wena uthi mandize apha? No, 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 yeah? Uthi mandize apha mandizobona intombazana yam. Losesile lo. Jonga kasisi. Hey, hey, akunika. Hey, Hayi! hey, intombi yakho. Hey. Romanets. Khetha. Block leather. Didini. Ngoba thula bathi. Ngoba ubhanqa. Khetha. Ya khetha. Mna ke mna. Hayi malume, hayi malume, thini kushiyo. Khetha. Njani? Ya, sanditshilo malume. Ya, uright ngoku ne? Ya, uzoba right. Khani kushiye. Siya futhi le nto lapha phume. Khetha. Khetha wena. Ngicela nihlale phantsi guys nje. Ngizonenza nonze ngizothetha into eright. Khetha. Silindile siyakhetha. Ya, isimanga. Uyabona wena Cebisa. Yabona? Lo mntana mncinci lo. Hey, hey. Mna ndimthanda nowabini mna. Awalungiqhela. Awu uyageza bhuti. Awuyageza. Mna. Andandikufumana kuFacebook wena. Ingena ke wena. Wathi molo kuwe wena wathi you love me wena. Mna nathi mna you too wena. No, siya awulixoki. Wena andifumene kuWhatsApp wena. Andifumene kuWhatsApp mna. Ndathi wena ndathi hi, wathi wena hi to me wena. Ndathi mna love, wathi wena love me too wena. Mna guys mna andingomntu othanda amantombazana mna amantombazana ayasisela mna ayasisa bukani wabini. Ayasiqhela. Kuzoliwa namhlanje. Kolwa abantu. Yima, yima. Kolwa abantu. Yo, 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 yo. Hayi bo, umalume kaloku unonye intombazana apha and kufike nenye intombazana esibini. Ungandiphambanisi. Yo, uzolwa sisi. Yo, namadoda ndakubona. Hayi, hayi. Ayenzwa njalo. Uthi baphi? Ulaphi, ulaphi. Yo. Ulaphi. Kanti crazy. Awume mani, awume. Ngokuvuyela into endiyenziyo. Malume. Oqalayo usile. Hayi ke mna ndiyamcinezela umntu. Yeah. Uyandibona na? Hayi ndiyakubona uyibhuku. Hayi, ndiyamcinezela. Ndizoba ngulefu. Bastani. Mna guys mna jonga Cebisile ndicela uhlala Jonga ntoni na? Uthini? Uthini Ubani lo phandle? Uthini? Uthi mandithini? Hey! No, uzibona Hayi mtshana kwenziwa nje mtshana. Kanti kunje? Mbethe ya kunje ukuthitha. Yabo. Zintombazana zakho zonke. Wena uzoba ngo-30 Ya, two. Xola, xola lethe. Ayingabulali umama ka lo man. Mama Hey. Xola lethe. Xola lethe. man. Bethile Man. Yabona imisebenzi yami. Wandithi ngubhetshani wam! Ndibulale guys, ndicela uxolo. Uyaphi? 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 Yabona lo mntana mama linyoronyoro. Manje xa sithini ngoku? Esacaca ubuntu uyagoduka. Hayi, ndiyagoduka. Ndiyagoduka. I'm not sure abantwana. Ndizohlala apha. Ngumntu wam. Awalingalo kodwa ngathi gqudu lagoduka. Kaloku umntu wam fane ukukhetha ugoduka ingxaki yenu leyo. Ah bethu. Okanye silala apha sonke kaqha ndizolala ezinyaweni. Kubantu ezinyaweni. Masigoduke. Masigoduke. Nathi asizugoduka uba ugoduka. Laleni ke masilaleni. Kaloku ngumntu wam usiya ndizikhethela uzama nam ndiyazikhethela uhlala. Uba ndifuna uhamba hambani. Nimshiye Nimshiye kum. apha ixhekwazana eli ndihamba. Ndiyamwina nangoku. Cha.